Me puta atu au ki waho, hai, kia hongia te hau, kia pā hoki te huka rere ki ōku waewae. Kei te pirangi ahau, kei te hiahia au. Oh, heka, he hēki, he maro kei waho, he ngāwari kei roto. Mm. He hēki reka te manu. Heka, oho ake e hoa, kāore he pai ngā hēki māu. Whakawātea mai te hinengaro i te warawara hēki. Ngā hēki! He aha te take kei te herea e koutou i te Ariki nui? Mō tāna ake painga, nā te mea he wīhara ia, he hiahia nōna ki te kai hēki. Mēnā ka whakarērea e ia ināianei, tērā pea ko wai ka mōhio ka aha. Kei te pai koe e taku Ariki? Kei te pirangi koe ētahi mea? Kei te pai. He kaha rawa te Ariki nui ki te kanga whū. Ki te hiahia ia te puta i ana here e kore e taea ana e tātou te aukati i a ia. Me kore tātou e hinga, he whakamātautau tēnei. Kūao! Ka riro ki a koe te tiaki a ia i te tuatahi. Ahakoa ko te Ariki nui tō rangatira, kaua koe e whakarongo ki a ia, ahakoa te aha. Hei aha tāu, engari māku e ngana ki te tiaki i a ia. Kei te puta te Ariki nui! Hēki, me ngote ahau i tētahi hēki reka! Mō taku hē, taku rangatira, engari e kore au e tuku i a koe kia haere. Ngā hēki! Ko te kaha ahau! Hēki reka, kei te kimi ahau i ngā hēki reka! E te rangatira, he rerekē koe. Kāore koe e haere tonu i tēnei rā. Hēki, kao! Me maumahara ahau ki taku whakatau, kia kaua au e tuku ma taku koretaketanga ahau e whakahaere. Ko ahau tōku ake rangatira! E te Arikinui? Kei te pai ahau. Kei te pai ngā hēkea nāianei. Arā, mā tērā e pupuri i a ia. He aha?